Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 430. Aji laga pavitra kitab puri bole tu Suru de chapters 7 and 8. Suru de chapter 7. Aru utu Malik koise Noah ke, apuni aru apuni laga pura ghor utu baksa bhitor te ahibi. Kile koile apuni ke ami itu khandan te hosa te thakia dikhise. Sob sapa jungle janwar ke apuni lobo, apuni logote satta kuri kini. Mota aru tai laga maiki, aru jungle janwar khan jon khan sapha nohoi, duita kuri kine, mota aru tai laga maiki. Hawa laga chiria khan bi satta kuri kine, mota aru maiki, pura prithibi te bijon jinda rakhibole nimite. Kile koile, itia pura 7 din aru ami itu prithibi te borkhon hobole dibo 40 din aru 40 rati. Aru sob jinda saman ji ami banaisile, ami khotom kuribo prithibi pura. Aru Noah enika sob kurise jinika utu Malik tai ke koise. Aru Noah 600 sal asile, jitia ban laga pani khan itu prithibi te hoise. Aru Noah bhitor te jaise, aru tai laga chokora khan, aru tai laga maiki, aru tai laga chokora khan laga maiki khan tai logote. Utu baksa bhitor te, utu ban laga pani khan nimite. Sapha jungle janwar khan, aru jungle janwar khan, jon khan sapha nohoi, aru chiria khan, aru sob saman ji ringi itu prithibi te. Tate gusise duita aru duita Noah logote utu baksa te, mota aru maiki, jinika Noah koise. Aru enika hoise, 7 din piche ban laga pani khan itu prithibi te ahise. Noah laga jibon laga 600 sal te, dusra mahina te, utu mahina laga 10 aru 7 din te, thik utu din te bisi bhitor laga sob dara khan bhangise, aru swarg laga khirki khan khulise. Aru itu prithibi te borkhon asile 40 din aru 40 rati. Thik utu din te ghusise Noah aru Shem aru Ham aru Japheth. Noah laga chokora khan aru Noah laga maiki aru tai laga chokora khan laga tinta maiki khan tai khan logote utu baksa bhitor te. Tai khan aru sob jungle janwar tai nisina, aru sob palia janwar tai khan nisina, aru sob ringia saman ji ringi itu prithibi te tai nisina, aru sob pankha thakia tai nisina, sob kisim laga chiria. Aru tai khan ghusise Noah logote utu baksa te, sob mongso laga duita aru duita, ji bhitor te jibon laga sas ase. Aru tai khan jun bhitor te jaise, sob mongso laga mota aru maiki bhitor te jaise. Jinika Ishwar tai ke koisile, aru utu Malik tai ke bhitor te bon kurise. Aru ban pani prithibi te 40 din asile. Aru pani khan bisi hoise, aru utu baksa ke bukhise, aru itu prithibi laga opor te uthise. Aru pani khan thakise, aru prithibi opor te bisi hoise, aru utu baksa pani khan opor te biraise. Aru pani khan itu prithibi te ekdum bisi hoi kene thakise. Aru sob ucha pahar khan, ji pura swarg niche asile, bon hoise. 15 cubits upward did the waters prevail, and the mountains were covered. 15 cubit opor te pani khan uthise, aro pahar khan bon hoise, aro prithibi te hilia sob mangso murise. Duita bi cheria aro palia janwar aro jungle janwar aro sob ringia saman ji ringe, itu prithibi aro sob manu. Sob jon laga nak te jibon laga saas asile, sob ji asile suka mati te murise. Aro sob jinda saman ji asile mati te khotom hoise. Duita bi manu aro palia janwar aro ringia saman khan aro swak laga chiria aro tai khan ke prithibi pura khotom kuri dise. Aro khali Noah jinda thakise, aro tai khan jun khan tai logote baksa te asile. Aro pani khan itu prithibi te 150 din thakise. Suru te chapter 8, Ban pani laga khotom. Aro Ishwar Noah ke mon te kurise, aro sob jinda saman ke, aro sob palia janwar ke jun tai logote baksa te asile. Aro Ishwar itu prithibi opor te ekta hawa jabole dise, aro pani khan shanti hoise. Bhitor laga dara khan bi aro swak laga khirki khan bon hoise, aro swak pura borkhon pani rukhise, aro prithibi pura pani khan wapas hui thakise, aro 150 din piche pani khan rukhise. Aro 7 mahina te utu baksa rukhise. Utu mahina laga 10 aro 7 din te Ararat laga pahar khan opor te. Aro 10 mahina tok pani khan kumti hui thakise. 10 mahina te utu mahina laga poila din te pahar khan laga opor ke dikhise. Aro 40 din piche enika hoise, Noah utu baksa laga khirki khulise, juntu tai banaisile. Aro tai ekta pani chiria pataise, juntu age piche jai thakise, jiman tok itu prithibi pura pani khan suka nai. Aro bi niche pura tai ekta dove chiria pataise, sabole mati pura pani khan khotom hoise na hoa nai. Hoile bi utu dove chiria nijer theng rakhibole jaga pa nai. Aro tai utu baksa te tai osor te wapas ahise. Kile koile pani khan pura prithibi te asile. Titia tai nijer hat lamba kurise aro tai ke loise, aro tai osor te tani kine tai ke baksa te anise. Aro tai aro bi 7 din rukhise. Aro bi utu dove chiria ke utu baksa pura bahar te pataise. Aro utu dove chiria sam te tai osor te ahise. Aro lo, tai laga muk te ekta olive pata chingi kine asile. Enika pura Noah janise, prithibi pura pani khan khotom hoise. Aro tai aro bi 7 din rukhise, aro utu dove chiria ke pataise, juntu ketia bi tai osor te wapas ahia nai. Aro enika hoise, 6 sal aro poila sal te, poila mahina te, utu mahina laga poila din te, itu prithibi pura pani khan sukise. Aro Noah utu baksa laga opor ke hataise, aro saise, aro sabi, mati khan suki kena asile. Aro dusra mahina te, utu mahina laga 7 aro 20 din te prithibi sukise. Aro Ishwar Noah logote kotha koise, koise, "Utu baksa pura jabi, apuni aro apuni laga maiki, aro apuni laga chokora khan, aro apuni laga chokora khan laga maiki khan apuni logote. Apuni logote ji jinda saman ase, sob apuni logote lubi. Sob mongso ke duita bi chiria aro palia janwar aro sob ringia saman ji itu prithibi te ringe. Titia tai khan itu prithibi bisi olabo aro kuti thuria hobo aro itu prithibi te bisi kuribo. Aro Noah olai kene jaise, aro tai laga chokora khan, aro tai laga maiki, aro tai laga chokora khan laga maiki khan tai logote. Sob jungle janwar, sob ringia saman khan, aro sob chiria, aro ji itu prithibi te ringe, nature nisina utu baksa pura olai kene jaise. Noah janwar kati kene puja kurise. Aro Noah utu Malik nimite ekta puja laga jaga banaise. Aro sob sapha janwar pura luise, aro sob sapha chiria pura, aro utu puja laga puja jaga upor te chulai kene dise. Aro utu Malik ekta mitha gan paise. Aro utu Malik nijor mon te koise, "Ami aro ketia bi manu nimite itu mati ke gali nokoribo. Kile koile manu laga mon bhabona tai laga janwar pura bia ase. Ami aro ketia bi sob jinda saman ke na maribo, jinika ami kurise. Jitia tuk itu prithibi thakibo, pichon homoi aro pichon katia, aro thanda aro gorom, aro gorom homoi aro thanda homoi, aro din aro rati bon nahobo." Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise, aro Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.